Hello everyone, for today, let me teach you some of the words or phrases in Ilocano. Tagalog Ilocano translation. Are you ready? Let's start. Maganda. Napintas. Napintas. Anong pangalan mo? Ananagan mo? Ananagan mo? Miss na kita. Mailiw na kinyamon. Mailiw na kinyamon. Magandang gabi. Naimbag nga rabiik. Naimbag nga rabiik. Kain na. Manganan. Manganan. Mahal kita. Ay ayatin ka. Ay ayatin ka. Di ko alam. Jak ammo. Jak ammo. And the last for today, magandang umaga. Naimbag na bigat. Naimbag na bigat. Thank you guys for watching. Please don't forget to follow, like, share, comments my videos. Thank you so much. God bless. Ciao, ciao.